Saya tidak sempat solat sunat dahulu daripada Jumaat. Bolehkah saya solat sunat kemudian daripada Jumaat? Bolehkah solat kemudian daripada Jumaat? Ini saya buat di rumah. Sekian, terima kasih. Jadi soalan ini dia menanyakan dia tidak sempat solat sunat sebelum solat Jumaat, yakni qabliyah. Kita solat Jumaat ini kita ada qabliyah Jumaat dan ba'diyah Jumaat. Ini disunatkan. Tapi soalan ini menanyakan dia tak sempat nak melakukan qabliyah. Ini yang saya faham daripada soalan ini. Adakah dibolehkan dia melakukan solat kemudian selepas ini solat Jumaat? Ya, boleh. Sebab solat sunat qabliyah selagi mana waktu solat itu ada, disunatkan kita melakukannya. Disunatkan dan dia adalah adaan, dibolehkan. Jadi kalau kita tidak dapat melakukan qabliyah zuhur sebelum solat zuhur, kita solat ini zuhur, lepas itu adakah dibolehkan kita melakukan qabliyah zuhur selepas solat zuhur? Ya, dibolehkan. Selagi mana waktu asar belum masuk. Ini dikirakan sebagai adaan. Tetapi mana lebih afdal? Lebih afdal kita melakukan qabliyah sebelum solat fardu. Tamam? Tapi kalau kita tak ada masa sebagainya, kita melakukan fardu dulu baru qabliyah, maka tidak ada masalah sama sekali. Bolehkah solat kemudian daripada Jumaat ini saya buat di rumah? Boleh. Sama ada kita melakukan di masjid ataupun kita melakukan di rumah, maka tidak ada masalah di dalamnya. Kita pergi kepada soalan yang keempat. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ibu muta saya membuka aib saya kepada anak dia yang lain. Ini perbuatan yang diharamkan. Di dalam Islam tidak dibolehkan kita membuka aib orang lain. Tidak dibolehkan kita membuka aib kalau kita mengetahui orang ini akan kita mengatakan merasa malu sebagai misal, maka tidak dibolehkan kita mengatakan kata-kata yang boleh menyakiti orang lain. Tapi ini keadaan ini soalan menanyakan ibu mertuanya membuka aib ini bagi aib ni kepada anak ni yang lain. Suami saya akan selalu cakap ibunya betul. Jadi yang menanyakan ini adalah seorang wanita, seorang isteri. Jadi ibu mertuanya membuka aibnya kepada anak yang lain, dan masalahnya dia menanyakan di sini suaminya menyokong ibunya melakukan perbuatan seperti itu. Ini seperti mana kita mengatakan perkara ini tidak betul. Perkara ini adalah perkara yang diharamkan. Jadi apa yang saya ingin mengatakan adalah perlu kita berbual dengan ibu mertua kita, mengatakan kepada ibu mertua supaya jangan melakukan perkara seperti ini lagi. Begitu juga kepada suami kita. Sebab kadang-kadang ada orang dia tak faham. Dia menyangkakan itu satu gurauan sebagai misal. Ada orang dia baginya itu adalah satu perkara yang biasa, tapi dia tidak mengetahui itu satu dosa. Dia tidak mengetahui yang itu adalah perkara yang mengecilkan hati orang lain. Jadi perlu kita memberitahukan kepada mereka yang apa yang mereka melakukan adalah perkara yang mengecilkan hati kita dan kita tidak menyukainya, maka supaya mereka tidak mengulanginya pada masa-masa ini yang akan datang. Jadi yang pertama sekali adalah perlu ada perbicaraan. Perlu ada komunikasi di antara kita dengan ibu mertua kita dan juga dengan suami kita. Kita terus terang dengan menerangkan tentang keadaan kita. Mudah-mudahan perkara tersebut mereka faham dan mereka tidak mengulanginya. Kalau sekiranya mereka tetap melakukannya, maka ini dalam keadaan seperti ini kita perlu bersabar dan perlu mengingatkan mereka lagi, dan sekali lagi mengingatkan mereka tentang perbuatan mereka yang salah. Perlu ada tahap kesabaran atas kelakuan mereka seperti ini. Dan akhir sekali, apa yang perlu kita melakukan juga adalah apabila kita bersama orang-orang seperti ini, kita jaga diri kita supaya kita tidak memberikan mereka peluang untuk membicarakan keaiban yang ada pada diri kita. Kalau sekiranya mereka jenis manusia yang melihat kepada keaiban orang lain, maka apabila kita berhadapan dengan mereka, maka kita harus jaga percakapan kita harus jaga kelakuan mereka supaya ia tidak menjadi sebab mereka dapat menggunakan untuk mengatakan terhadap kita. Wallahu a'lam bissawab. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita keselamatan di dunia, keselamatan di akhirat, memberikan kepada kita taufik dan hidayah
Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.